Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Wa qala fi ayatin ukhra wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i bil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan serta kita cintai dimanapun mereka berada, yaitu para zuriat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan dalam kesempatan yang mulia ini, mudah-mudahan para zuriat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan pasaknya bumi, yang merupakan pasaknya dunia ini, kita doakan yang masih hidup, mudah-mudahan Allah panjangkan umur mereka, Allah berikan kesehatan, Allah berikan keafiatan, Allah mudahkan segala urusan mereka, dan Allah pelihara mereka. Kemudian juga yang sama-sama kita hormati, kita muliakan dan kita cintai para warasatul anbiya, para ulama-ulama kita juga dimanapun mereka berada. Dan saat ini ulama-ulama kita nang Tuhan sudah hampir punah. Kami di Banjarmasin secara khusus, dari Banjarmasinnya, Martapuranya sampai ke Wadahulun di Pemangkit, nang Tuhannya kawan dihitung lawan jari sudah. Miris hati kami. Tapi apalah jar orang bayi ini mau dikatakan, mereka sudah lelah, mereka sudah uyuh jar orang Banjar, sudah melaksanakan titah Nabi mereka, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah sayang lawan mereka. Allah hendak membalas segera lawan mereka, diambili sudah hari ini. Tinggal nang anom-anom lagi. Dan yang tersisa yang masih hidup, kita doakan, mudah-mudahan mereka panjang umur, mudah-mudahan Allah berikan kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan Allah murahkan rezeki mereka yang halal, kemudian Allah berikan perlindungan. Yang sama-sama kita hormati Ibu RT, ulun kada ingat ngaran sini. Haji Mahdalena. Haji Mahdalena. Terima kasih Ibu. Kemudian para tokoh masyarakat yang mohon maaf ulun kada bisa jar orang Banjar menyebutkan atau menyambati akan ngaran pian satu persatu, tapi secara pasti kada akan mengurangi rasa hormat ulun dan takzim ulun kepada pian berataan.
ibu-ibu grup apa nih? Habsi Langgar Al-Hikmah. Al-Hikmah. Wah, semangat ibu-ibunya nih. Masya Allah. Ulun mendengar dari adik kami Ustaz Abdullah tadi, ibu-ibu jar hari ini membacanya aja. Hadirin hadirat sabaratan yang ulun hormati dan ulun muliakan. Bersyukur kita di siang hari yang cerah ini menjadi orang yang terpilih dari Allah Subhanahu wa taala, yang dihadirkan Allah bukan karena kebetulan, tapi memang sudah rencana Allah yang sebelumnya kita tidak pernah menyangka. Ulun aja kada terbayang maulid tahun ini teka sini. Ulun sudah bepadah lawan sebagian kekawanan, maulid ini ulun akan fokus di pesantren karena ada gawian yang hendak ulun selesaikan sementara santri libur. Tapi kehendak Allah lain. Ternyata catatan di dalam ilmu Allah ulun kesini dan nyampe ke Langgar Pian ini untuk mengambil berkah lawan buhan pian berkaan. Doakan ulun. Kita hari ini dipilih oleh Allah, dikumpulkan Allah di sebuah perkumpulan yang mungkin hari ini kita merasa biasa. Tapi insya Allah kelak di saat kena kita menerima catatan amal kita, saat catatan amal kita itu diserahkan kepada kita, kita akan dibuat senang sesenang-senangnya dengan apa yang kita lakukan saat ini. Ulun beberapa hari ini selalu teringat dan ujar orang Banjar hendak aja mengucapkan, hendak aja menyampaikan apa yang dikatakan oleh Imam Junaid Al-Baghdadi. Ulun bila membaca kitab itu senang benar karena banyak nasihat-nasihat sidin itu yang membuat hati ulun damai dan tenang, dan maulah kita merasa bahwa diri kita ini kada ada apa-apanya. Tokoh aulia, guru dari para aulia-aulia. Apa ujar sidin? Ujar sidin, man hadara maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa azzama qadrah faqad faza bil iman. Siapa yang datang ke tempat maulid, siapa yang hadir ke tempat maulid, nih alhamdulillah kita hari ini termasuk itu. Siapa yang hadir ke tempat maulid, kemudian wa azzama qadrahu, dan memuliakan kadarnya, faqad faza bil iman, maka sungguh jadi sidin beruntung. Ujar orang Banjar, untung banget orang itu, beruntung benar. Beruntungnya dengan apa? Bil iman. Dengan iman. Timbul pertanyaan, memangnya kita ini kada orang beriman kah? Maka sidin mengatakan faqad faza bil iman, maksudnya kita beruntung dengan dikuatkan iman kita. Ujar orang Banjar, kaina sampai putaran atau giliran kita untuk menghadap Allah, sekalipun kita kada tahu pasti kapan, apabila, karena umur manusia itu kan ada nang panjang, ada nang panjang, ada nang betul. Guru ada panjang lalawanannya handap ya, ada asli ini orang Banjar orangnya. Ada nang panjang, ada nang handap, iya kah? Handap, ada orang dengar hendep, ada pendek gitu ah. Umur manusia ada nang panjang, ada nang pendek.
secara pasti panjangkah, pendekkah, panjangkah, handapkah, apabila sampai saatnya mestinya akan menghadap Allah. Soal ciri, kadang cirinya ujar orang, bilanya wahin nyaring panjang umur. Biasalah biar mendengar itu. Kenapa wahin itu? Kenapa wahin? Bersin. Bila bersin nyaring biar panjang umur, ulun mengikuti kaidah itu, memikut kaidah itu, megang kaidah itu lawas banget. Jadi ulun bila mendengar orang wahin nyaring, ulun panjang umur. Dalam hati ulun sekalinya wadah ulun, mohon maaf, wadah ulun ada kaum. Sini ada kaumnya lain, ada kaumnya. Ada kaumnya kan? Ayo, enggak ada kaumnya jangan tersinggung. Ini ulun enggak aja. Wadah kami ada kaum masjid, kalau sidin wahin tuh sama sigitan kedengaran suaranya. Nyaring banget. Julun panjang benar umur sidin, sekalinya belum bebini meninggal. Berarti rumus tuh pacah. Adakah nang nyaring sini wahin? Bersin. Bilanya nyaring bersin, jangan dipingkuti kaidah bersin nyaring panjang umur. Ada juga yang memadahkan panjang umur tuh bila telinganya lebar. Karena boleh bicara amin biar lihat ini. Bila orang lebar dijuhud-juhud kan supaya memanjang nih. Itu kaidah sampai hari ini masih bagus. Ulun melihat orang yang panjang-panjang umur itu telinganya lebar. Ulun hanya tadi di Banjar bulan Rajab tadi. Ibu menarik bulan Rajab tadi ulun ada kawan ulun mau undang Isra Mi'raj jauh banget. Jadi datang ke rumah ulun ke pamangkih kada berdapat lawan ulun, cuma meninggal nomor telepon lawan bini ulun. Padahal kan kena lawan ulun ada kawan pian sama-sama di pondok dahulu hendak minta Isra Mi'raj, cuma di kampung jauh banget. Ini nomor HP-nya. Bilanya kawa telepon kena bahasa tulak hendak bepadah memadahkan tempatnya. Ulun telepon sekalinya bujur kawan ulun lawas banget. Sekitar 30 tahun yang lalu bakawan lawan ulun. Jadi ulun telepon, ujar ulun, di tempat pian ini adakah tuan guru nang tuha? Ada. Berapa umur sidin? 100 tahun kurang 3 tahun. Berapa? Alih ulun nyambut. Berarti berapa? 97 tahun hendaknya ulun berdapat lawan sidin. Sampai ke tempat itu, jadi ujar panitia masjid menyambat lawan ulun, kita ke rumahan dulu minuman. Kada ulun. Ulun hendak berdapat lawan sidin. Jangan di panitia, kita minum dahulu. Di karasi panitia ulun haus juga, aku naik juga ulun minum. Habis itu langsung ke masjid, imbas sampai ke masjid berdapat lawan sidin, nang pamulaan ulun cangangi telinga sidin. Julun libar benar telinga sidin. Cocok gilun panjang umur. Jadi sampai hari ini telinga panjang itu lumayan. Artinya lumayan jadi kaidah panjang umur. Kalau ampun guru adol nih kira-kira non. Kada kau menjamin ulun ini. Berapa umur sidin ini kada tahu. Nah cuma itu kada pasti benar juga lah. Nang pasti itu nang panjang umur kalau hidupnya lawas. Bila umur sidin sampai 100 ke atas itu nyata panjang umur sudah itu. Kembali masalah kita. Sampai di mana tadi ulun berkisah godol. Sebelum panjang telinga itu kenapa? Kenapa kata telinga tadi? Nah, tadi ujar Imam Junaid Al-Baghdadi, apabila kita hadir ke maulid, kemudian membesarkan maulid itu, membesarkan kelahiran Nabi tersebut, maka beruntunglah jisidin. Beruntungnya orang itu akan dikuatkan Allah imannya. Ini iman kita ini karena dikuatkan Allah ini bermanfaatnya saat detik-detik kita akan menghadap Allah. Waktu kita hendak meninggal, waktu hanya kita lawan Allah nang tahu koma.
Kan banyak orang koma. Kita kada tahu kayak sidin ini. Hal yuhtamu bihusnil khatimah am bisuil khatimah? Apakah sidin ini disudahi oleh Allah dengan husnul khatimah, artinya meninggal bersama iman sidin, ataukah sidin ini meninggal dengan sebaliknya? Naudzubillah. Lalu disuruhlah kita mengikhtiarinya supaya meninggal kita dengan husnul khatimah. Di antaranya kata Imam Junaid Al-Baghdadi, hadirilah maulid dan besarkan kadar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ini Allah takdirkan buat kita. Allah pilih kita menjadi orang yang hadir ke tempat maulid dan membesarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hanya orang nang datang nang hadir, apalagi nang uyuh banget menyiapkan segala-galanya sehingga terlaksana ini maulid. Ada yang dengan dananya, pasti kan? Maulid dengan dananya, ada dengan pemikirannya, ada dengan tenaganya, ada dengan segala-galanya, bahkan ada duitnya, ya, tenaganya, iya juga, pikirannya, iya juga, sampai kadang-kadang mulai perencanaan terus, jadi mikirin maulid, mikir akan itu, mikir itu, sampai ujar orang Banjar, mun kada pacah bisol kada ampeh berpikiran. Artinya kada tuntung, kada selesai. Kan banyak orang kayak itu. Nah, orang-orang yang terlibat sehingga terlaksana acara maulid ini, apa kata ulama? Yang pertama, Allah pelihara dari musibah ketika di dunia. Bala musibah dijaga oleh Allah. Kalaupun musibah terjadi lawan sidin, cobaan Allah terjadi lawan sidin karena memang takdir Allah, kada kau diutak-atik umpamanya, Allah beri kesabaran. Artinya musibah itu tetap manfaat lawan sidin. Ini orangnya sering gawiannya sekatuju maulid, tapi macam-macam musibah menimpa. Ulun tadi di tempat mana ulun berkisah, di wadah ulun, sidin itu ketujuh benar lawan maulidan. Lalu kejadiannya itu hendak isya, hendak sembahyang isya, ulun hendak naik ke musala, lalu tiang listrik nih dicatuki nyaring banget, kemudian kuciakan api, soalnya terjadi kebakaran. Ulun aja malam itu kada ingat sembahyang isya, karena perasaan ulun tulak kelanggar, perasaan ulun sudah. Sekalinya waktu ulun hendak naik sembahyang isya itu, ulun kada jadi menyasah api itu, membantui, menyiram dan lain sebagainya. Tapi karena di kampung kami jauh dari pemadam itu, waktu itu akhirnya 7 buah rumah itu habis. Termasuk nang ke-7 lawan maulid tuh. Nang ke-7 hadir lawan maulid. Kadang-kadang sidin mata tuh kada tapi melihat benar, diantar, pokoknya hadir taruh sidin maulid, rumah sidin habis semuaan, kebakaran sampai isi-isinya. Nang ulun kagum itu, semalaman itu sampai subuh orang abut di situ. Ketika adzan subuh, Allahu Akbar, tahajud ulun. Nang ampun rumah kemandahan itu tuang bang. 6 buah nang kebakaran itu bingung dengan musibah nang menimpa. Sidin nang sebuah tuh habis sampai bani kada ada lagi. Sidin adzan subuh. Musibah kada kau disingkirkan karena takdir Allah nang kada kau dirubah lagi, tapi Allah beri ketabahan, kada mengurangi ibadah sidin lawan Allah. Nah, ini kelebihan orang-orang yang menyebabkan terjadinya maulid. Ada dengan dananya, ada dengan pikirannya, ada dengan tenaganya. Allah pelihara dari musibah. Kalaupun harus terjadi, Allah beri kesabaran. Kemudian yang kedua, kalau kita sudah meninggal, kita meninggal, orang ini ketujuh memikirkan maulid, sehingga kadang-kadang ada tipe manusia tuh
Kalau di kampung kada maulid, Haji Sidin kenapa kita kada mamulitan? Sayangnya kampung kita, sayangnya langgar kita kada mamulutan. Sehingga bilanya kada ada orang, tetap Sidin turun tangan. Itu di tempat kami itu, Masya Allah, meninggal Sidin, Allah yarhamu. Waktu itu krisis, orang Bahuma gagal panen semua. Langgar Sidin tuh kada biasa, kada maulid. Cuma karena masyarakat duit nang hendak dimaulitakan apa? Nang diandalakan Bahuma, panen banih gagal. Sidin ada bisi tabungan. Berunding Sidin lawan bini Sidin, berkisah lawan ulun. Ujar Sidin, anu Fauzi, kawalah ikam kena kalanggar tuh di sini bamulitan. Ini orang kampung kada kau sih bamulitan. Bahuma gagal panen. Cuma aku alhamdulillah di Sidin ada tabungan duit di Sidin. Sudah berpandil aku lawan biniku di Sidin. Hendak nukar sapi. Jangan begenalan nih mulutnya. Padahal gagal panen. Jangan kayak pak. Jadi aku nukar sapi di Sidin. Aku nih di Sidin lawan uwa ikam Sidin sama pada Tuha. Kada kau maharagu. Jadi ku sumbalih kena Sidin dagingnya ku bagi sekampungan. Jadi haragu masing-masing kita mulitan di langgar. Aku kada nyaman di Sidin langgar ini Sidin kada pemulitan. Oh ini ada manusia nang kayak itu. Kada nyaman melihat akan langgar kada dibaca maulid. Kada nyaman di kampung ranai. Orang di mana-mana maulidan, aku kada nyaman Sidin. Kalau ada manusia nang kayak ini, kena waktu Sidin di dalam kubur. Waktu keluarga Sidin bulikan sudah meninggalkan kubur, utusan Allah yang bernama Munkar Nakir akan datang. Ini apabila menanya, kalau pertanyaan dua orang malaikat ini bisa dijawab oleh kita dengan baik, maka ini pertanda perjalanan kita akan mudah sampai menuju surganya Allah. Tapi bila sulit, pertanyaan ini kita kada bisa menjawabnya, kita susah menjawabnya, maka berarti perjalanan kita suram. Lalu ujar ulama, orang nang katujuh memikirkan maulidan ketujuh ini dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di situ Allah mudahkan menjawab pertanyaan munkar dan nakir ini. Makanya ujar ulama, kada pernah rugi, kada pernah sia-sia. Berapa aja dana nang pian keluarkan untuk maulid, semakin besar, semakin ikhlas pian, semakin tulus, berarti semakin besar peluang kita untuk menjawab pertanyaan munkar nakir ini. Ini munkar nakir kena, bila orang nang ketujuh memikirkan maulid nih, Sidin datang dengan seindah-indah penampilan Sidin, supaya nang ditakuni ini kada takutan. Tapi ketika malaikat munkar nakir datang kepada orang kafir, kepada orang ahlul maksiat, datang ini dengan penampilan, Nabi kita mengisahkan suara Sidin, mata Sidin dan lain sebagainya. Ini jangankan menjawab, bertamuan aja sudah bingung, belum ditakuni sudah kayak apa ini. Tapi saat manusia-manusia nang hidupnya dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, yang hidupnya mikirkan Nabi, mikirkan maulid, di sini Sidin datang dengan seindah-indah penampilan. Kemudian ada yang mengatakan dibantu Sidin untuk menjawab pertanyaan itu. Maka sekali lagi ulun katakan, demi Allah, kada akan pernah rugi, kada akan pernah menyesal pian. Habis duit pian di kantong, habis tabungan pian di kampung, kada ada orang nang pemulitannya. Dasar orang kada berduit, orang hendak pian ada tabungan, habis pian gunakan.
karena pian kada akan menyesal. Kada usah pian kena bertamu Nabi di sana. Ketika pian sudah kamu menjawab pertanyaan munkar nangkir, lega sudah pian. Ini yang dijelaskan oleh ulama. Dan kita jangan ragu, karena nang mengatakan ini orang-orang hebat semuaan. Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Yafi, Sultanul Auli, Sultanul Arifin, Imam Jalaluddin As-Suyuti, dengan ucapan mereka yang hampir mirip, yang kesimpulannya orang hidupnya bersama Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, bersama Nabi kan, memikirkan maulid-maulid itu kada akan pernah menyesal. Hari ini mungkin kita merasa biasa, tapi insya Allah di sana kita akan melihat apa yang kita korbankan ternyata benar-benar tidak sia-sia. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, kembali kepada Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Imam Anas bin Malik radhiyallahu an di dalam sebuah riwayat sidin mengatakan, kata beliau, datang ke tempat Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam seseorang. Ketika beliau datang ke tempat Nabi, ujar kita orang Banjar, datang ke wadah Nabi, lalu menakuni Nabi. Pertanyaannya, ya Rasulullah, mata sa'ah. Kalau bahasa kitanya kurang lebihnya, kiamat itu apabila ya Rasulullah. Mulai zaman Nabi sudah ada pertanyaan kiamat. Sampai hari ini belum kiamat. Karena Nabi kita mengisahkan, dia Nabi kita parak benar sudah kiamat, sehingga para sahabat itu mengira di zaman mereka lah kiamat itu. Jadi mereka pun menanyakan, ya Rasulullah, mata sa'ah, kapan kiamat, pabila kiamat itu. Nabi kita waktu ditanyai pabila kiamat, sidin balik bertanya. Kalau bahasa kitanya, wah, waninya apa orang nih menakut-nakan kiamat. Kalau kita mendengar kisah ulama, ketika kita mendengar tafsir Quran tentang kiamat, ngeri. Gunung tuh, coba bayangkan gunung sekokoh gunung itu. Kalau orang tuh hendak menambang gunung, biasanya menghancur dalamnya itu dimasukkan apa? Nang kayak bom itu kan, diledakkan menghancur dalamnya tuh. Artinya gunung tuh kokoh benar. Ternyata dikisahkan pada waktu hari kiamat, kada beda nang kayak kapas ditiup angin terbang. Bibinian yang belum saatnya melahirkan, ujar orang bahasa Banjarnya, taparanak. Ternyata ada sahabat yang menakut-nakan kapan kiamat. Kalau bahasa kitanya, ya Allah, berani banget bang orang ini menakut-nakan. Jadi Nabi kita menakuni, jar Nabi kita, ma'adattalaha, persiapan apa yang sudah pian persiapkan. Persiapan apa yang sudah pian siapakan untuk menghadapi hari yang maha dahsyat itu. Ternyata sahabat itu menjawab relek, santai. Jersidin, ma'adatulaha min kadiri salatin wala saumin wala sadaqatin walakinni uhibbullah wa rasulah. Kalau bahasa kitanya kurang lebihnya kayak ini, ya Rasulullah, kalau soal persiapannya ulun memang belum siap banget. Dengan sembahyang ulun tidak sebanyak sembahyang orang-orang lain. Ya kan ada di antara mereka hamba Allah itu nang sampai setelah sembahyang 5 waktu lengkap, kemudian rawatibnya lengkap, sembahyang tahajud dan doa, witirnya dikerjakan, ada aja yang menambahi sembahyang malam tuh sampai 100 rakaat, 300 rakaat, sampai 1000 rakaat. Ujar sidin, ulun kada termasuk itu. Ulun sembahyang 5 waktu, tambah rawatibnya. Kemudian puasa Ramadan, kemudian puasa sunat-sunat biasanya, Syawal, Arafah, Senin Kamis kada tahu 4, apalagi puasa Nabi Daud. Sedekah ulun kada sebanyak sedekah orang lain. Artinya ulun memang
Soal persiapan menghadapi kiamat belum siap. Walakinni uhibbullah wa rasul. Cuma ulun cinta banget kepada Allah dan Rasulnya. Nah, Nabi kita mendengar mahabbah orang itu cinta banget kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jawaban Nabi? Ujar Nabi, engkau ma'aman ahbabta. Ikam kena akan bersama orang yang engkau cintai. Nih kita nih. Kita ini kalau bahasa tuan guru caka ibarat manisan. Pian tahu manisan? Manisan itu apa bahasa Indonesianya? Nah, tebu. Tebu itu, manisan itu caka ibarat diumpamakan manisan, kita nih nang di hujung. Nang parak napanya ngarannya? Hah? Hah? Parak pucuknya. Pertanyaannya, maniskah nang parak pucuk tuh hambar kah? Karena bila orang menabang manisan, tek tabas orang. Nang di atasnya itu dibawa bulik kah? Ditinggal orang kah? Nah, jurang tes tertinggal tuh. Nang dibawa orang mulai bawah sampai ke batas nang manis-manisnya. Itu perumpamaan kita orang akhir zaman. Artinya kita nih kadada nang diandalakan, kadada nang kawa dibanggakan, keikhlasannya, kegigihannya, dan lain sebagainya. Beda lawan nang parak pohon itu. Artinya kita lawan para sahabat, para tabi'in, para aulia, jauh kita di hujung banget. Cuma kita jangan sampai dipangkas orang. Jelas perumpamannya? Jangan sampai kita dipotong orang lalu ditinggal orang. Artinya bila orang nabang manisan, kita berusaha supaya dibawa orang sepanjangan. Caranya macam apa? Nang di hujung tetap ditarik orang. Satu-satunya cara supaya kita tetap gabung dengan orang nang terdahulu, ikat dengan tali mahabbah. Ada akan di dalam hati ini cinta. Bila kita mencintai orang-orang nang dicintai Allah, orang kadang melihati hambarnya kada. Orang melihati hubungannya. Ujar pian sulit nah memikirkan, mungkinlah kayak itu. Contoh nang gampang. Ini dahulu di pesantren kami itu, di seberangan rumah kami itu, ini pesantren, di seberangan rumah Sidin ada tuan guru, adingnya almarhum abah pengasuh kami dulu, tuan guru Haji Asnawi. Ulun ingat banget. Waktu itu Habib Abu Bakar Al-Attas, Sidin orang Sulawesi, dahulu menurut kisah Sidin ke Banjarmasin karena isyarat dari Nabi kita sallallahu alaihi wasallam supaya ke Banjar waktu arwah guru hidup. Tinggalkan Sidin majelis nang sekian ribu banyaknya. Karena isyarat Nabi supaya ke Martapura, Sidin ke Martapura. Lalu Sidin ini bilang ke pemangkih wadah kami. Nih Habib, orang alim besar. Sampai guru sekumpul tuh waktu itu bila hendak baca kitab, kitab itu dibawa wadah Sidin dulu. Ditasheh oleh Sidin, dilihat oleh Sidin, hanya diajarkan. Alim banget orangnya. Habib alim benar. Bailang kawadah kami, orang besar ini. Kemudian Sidin kada mungkin membawa surangan motor kan. Ujar orang Banjar motor sini auto kan. Diga Sidin ada sopir Sidin. Lalu Sidin ini dikawal, disambut masuk ke rumah tuan guru. Tak kumpulan buana bait, tak kumpulan buan tuan guru. Disiapkan makanan, begitu hendak makan, diam Sidin. Kadang waninya orang makan. Sidin diam. Bib, silakan makan. Cangang Sidin. Supirku mana ya Sidin? Supirku mana aja Sidin? Aku bisa kada ada supirku, aku udah makan Sidin. Wah, butuh orang mencari supir Sidin. Supirnya takutan beparak buhan tuan guru. Supirnya begana di motor. Putar. Napa? Di motor putar napa? Putar napa? Putar AC, guring Sidin, digandah oleh orang lain. Per,
Bangun Sidin. Apa ya Sidin? Makan. Aduh, kada usah makan ulun. Pian disuruh makan, bakar ulun. Biar Sidin makanan, supan ulun ke sana. Tuh, Habib Abu Bakar kada mau makan, mungkin kada kasih tuh. Terpaksa keluar. Terpaksa datang. Ngumpul dengan para ulama, ngumpul dengan para habaib. Siapa? Supir. Sekarang siapa kita? Kita orang akhir zaman. Kita orang yang serba kurang, ibadahnya kurang, sedekahnya kurang, ikhlasnya kurang. Tapi jangan sampai kita nang serba kekurangan ini kena ditinggal orang. Kaitkan dengan tali mahabbah. Lalu gantungkan mahabbah kita kepada orang yang kada akan pernah salah kalau kita mencintai. Siapa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mencintai Nabi, kada mau salah. Jadi bilanya ada urusan yang terkait lawan Nabi kita, maulidnya kah, apanya kadang terkait lawan Nabi. Di sini kesempatan kita mengikat kita dengan para pendahulu. Makanya ujar Imam Yafi radhiyallahu an, orang nang ketujuh memikirkan maulid nih, sehingga terlaksana maulid. Ujar Sidin sama lawan orang nukar tiket VIP. Karena rumbungan para ulama, rumbungan para aulia dimasukkan Allah ke dalam surga, wajar. Dengan ibadah mereka, dengan ilmu mereka. Cuma kina yang aneh, ada di situ orang alim kada, aulia kada, tapi gabung dengan mereka. Siapa? Mereka Jesiden ketika hidup pikirannya untuk membesarkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ini sumber keberuntungan dunia akhirat. Jangankan kita orang yang beriman, kemudian umat Nabi Muhammad, pernah ada orang Yahudi bibinian. Orang Yahudi kan lain umat Nabi Muhammad, agamanya beda. Kemudian lain umat Nabi Muhammad. Suatu ketika Nabi kita sedang berjalan, kemudian ini cuaca panas. Nabi kita memang kada kepanasan karena dinaungi oleh awan, tapi karena harinya panas, Sidin ada kenaungan singgah ya Sidin. Pada waktu singgah Sidin, di halamannya, di terasnya seorang perempuan dari orang Yahudi. Jadi Mbak Sidin duduk di pelataran itu, sekalinya bibinian ini mengancingi lawang, menutup jendela-jendela, jendela ditutupi semua. Kemudian di rumah Sidin menutupi telinga Sidin kalau mendengar suara Nabi kita, saking bencinya dengan Nabi Muhammad SAW. Nabi biasa aja, orang marah lawan Sidin, orang sarik lawan Sidin, tapi nang mengambilkan hati malaikat Jibril alaihissalam. Jadi malaikat Jibril turun, ya Muhammad, wahai Muhammad, tinggalkan ini rumah. Ini rumah miliknya orang Yahudi yang benci lawan pian. Tinggalkan ini rumah, jangan benaung di sini kalau bahasa kitanya. Nabi kita mendengar Yahudi nangka itu, akhirnya Nabi pun meninggalkan tempat itu. Nang anehnya, beberapa waktu kemudian malaikat Jibril itu turun pulang lawan Nabi kita. Wahai Muhammad, pian bebulik pulang ke situ. Padahal tadi disuruh tinggalkan, dia disuruh kembali pulang ke situ. Kenapa? Karena dengan berkat pian singgah di pelataran orang itu tadi, Allah beri petunjuk orang itu, dan orang itu akan memeluk agama Islam. Cepat pian ke sana. Datang Nabi ke situ, orangnya membuka lawangnya, mempersilahkan Nabi kita, kemudian mengucapkan 2 kalimat syahadat di hadapan Nabi, seraya berkata, ya Rasulullah, tadi ulun benci banget lawan pian, hari ini ulun sangat cinta lawan pian, berkat Nabi Muhammad SAW. Ini orang non muslim nang sangat benci lawan Nabi. Sekarang pertanyaannya, kita ini siapa? Orang mukmin kan? Kemudian kita ini siapa? Umatnya Nabi Muhammad. Artinya kalau kita sudah orang mukmin, umatnya Nabi Muhammad, di pikiran kita Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Kalau itu tadi orang Yahudi, sudahkah itu kejadiannya? Ujar ulama, kayak apa dengan kita? Maka yakinlah kita, kada akan pernah sia-sia
kalau kita mengorbankan segala-galanya untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ujar sahabat tadi, ya Rasulullah, ulun kada mensiapkan apa-apa. Sembahyang ulun kada banyak. Puasa ulun sedikit, sedekah ulun pun kada banyak karena memang ulun kada mampu, tapi di hati ulun sangat cinta kepada Allah dan Rasulnya. Ujar Nabi, ikam kena bersama orang yang engkau cintai. Berarti bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi dalam hal ini cinta nang dimaksud itu ujar ulama cinta nang sebenarnya. Cinta nang sebenarnya itu kada perlu diungkapkan. Kalau pengjar Rasulullah ulun cinta banget lawan pian. Itu bisa jadi, bisa kada. Ujar kita bisa bujur, bisa kada. Karena kena benar kadanya itu dilihat dengan tandanya. Lalu di antara tanda orang yang benar-benar mencintai Nabi, inya akan terlihat usahanya itu untuk mengikuti ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapapun mereka. Fudail bin Iyad jam berapa? Sedikit lagi ada Bapak. Sedikit ke Bapak lagi. Fudail bin Iyad, supaya kita tahu berataan. Fudail bin Iyad ini orang yang sangat jauh dari agama, sangat jauh dari Allah. Bahasa kitanya nih orang yang seraba mau. Sampai dikisahkan Sidin tuh kepalanya perampok. Ketika hidayah Allah datang. Nah, ini yang perlu kita ketahui. Ketika hidayah Allah datang, kemudian nampak sekali lawan Sidin kecintaan lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekalipun kadada mengucapkan umpamanya ya Allah ulun ya Rasulullah ulun cinta banget lawan pian, kadada. Tapi tanda kecintaan tuh nampak benar lawan Sidin. Napa suatu hari Sidin ini baudu. Ulun ulang. Suatu hari Sidin berwudu. Sunnahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila baudu itu membasuh muha berapa kali? 3 kalau lah. Basuh tangan 3. Menyapu kepala. Nyapu kepala 3. Nyapu telinga 3. Membasuh batis 3. Berdoa berapa kali rajin pian berdoa? Diulangi 3 kali kah? Guru ada berapa kali rajin? Hah? Rajin pian mah berapa kali rajin? Jadi Fudail bin Iyad ini kenapa waktu Sidin baudu membasuh tangan? Ulang. Waktu Sidin berwudu, Sidin membasuh tangan, kenapa? Tanpa sengaja. Ulang. Tanpa sengaja ujar orang Banjar kada beduhara. Paham lah pian kada beduhara ta? Kada basengaja sekali Sidin membasuh tangan 2 kali. Nah, lalu Sidin ini kada sadar. Basuh tangan 2 kali, kepala beres sampai batis. Malamnya didatangi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kepala perampok asalnya. Dapat petunjuk dari Allah. Kemudian setelah dapat petunjuk, kada kau mendengar hadis Nabi, kada kau mendengar sunnah Nabi, pakai sampai mendengar baudu 3, kada pernah Sidin kada 3 baudu. Kenapa waktu itu hilaf membasuh tangan 2 kali? Malamnya didatangi oleh Nabi kita sallallahu. Ujar Nabi kita, wahai Fudail, ikam mengaku mencintai lawan aku. Kenapa ikam membasuh tangan 2 kali? Aku tidak mengajarkan itu. Terbangun Sidin. Mulai hari itu Sidin kada pernah lagi senyum. Sakit hati Sidin. Padahal Fudail itu terkenal orangnya periang. Sidin suka senang, suka gembira, suka senyum. Mulai kejadian itu kada pernah lagi Sidin senyum. Sampai kawan-kawan Sidin menakuni, Fudail bin Iyad kenapa pian ubah banget? Lagi dahulu pian rame, tertawa mau senyum tertawa. Hari ini pian kenapa murung. Apa jawaban Sidin? Aku nih bingung nih Sidin. Kayak apa kena aku ketika berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku mengaku mencintai lawan Sidin.
ternyata aku membasuh tangan 2 kali. Kayak apa aku kena di hadapan Nabi. Nah, ini bukti orang cinta. Jadi bukti orang cinta itu ketika tahu ajaran Nabi, ketika tahu sunnah Nabi. Sekalipun sidin kadang mengatakan aku cinta, tapi sidin memakai benar orang Banjar, memakai benar, takutan benar sidin. Kalau itu kada dikerjakan dan sidin kada pernah peduli, ini wajib, ini sunat. Kadang-kadang kita tuh kan mikirkan ini wajib kah, sunat kah? Ada sidin kada. Ini digawi oleh Nabi kah? Oh iya digawi Nabi, udah digawi. Inilah ciri-ciri orang mencintai. Jadi ciri inilah yang perlu dimiliki oleh kita. Karena orang yang benar cinta inilah yang akan dikumpulkan beserta Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sekalipun kada pernah mulutnya mengatakan ulun mencintai engkau ya Rasulullah, tapi gawiannya itu mengikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ciri itu pas ciri itu biasanya sesuai lawan penciriannya. Kayaknya Bu, kalau hendak hujan cirinya apa? Bilanya mendung itu akan hujan, kada di sini di lain. Artinya bila ada ciri itu kayak itu bangena. Orang nang cirinya akan disambar buaya orang Jawa orang Banjar. Ulun biasa berdiam di Kalteng, pinggir laut. Jadi karena berdiam di sana 15 tahun abah ulun madam di sana, ulun termasuk beberapa tahun di sana begana di pinggir laut. Jadi bilanya orang tuh meninggalnya pacangan disambar buaya, ada tuh cirinya. Kadang-kadang di muha ini ada nang kayak cacak halus, kayak anak cacak, kayak darah. Jadi bilanya ada itu biasanya orang berusaha banget menghilangkan itu. Ada kawan ulun di sini gambar cacak, abut kuitannya ke mana-mana, menghilangkan cirinya itu. Karena nang ada bila itu kada dibuangi, kada lawas tuh bakal jadian. Nah cuma ada nang orang tuh menghilangkan ciri itu kada kawa, ke mana-mana kada mau hilang. Cuma karena takutan anak sidin disambar buaya, dibawa begana jauh, jangan di pinggir laut, ke gunung. Kan dihitung-hitung jauh lawan sungai kada ada buaya. Sekalinya mati karena cangkol, diperiksa cangkolnya cap buaya. Oh my God. Dibawa ke gunung sudah supaya jangan disambar buaya, kalinya cangkolnya nang cap buaya karena kepala. Tatap jua rezeki buaya sekalinya. Itu cerita bola benar kadanya wallahu alam. Mungkin itu aja yang dapat ulun sampaikan. Salah hilaf mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.